buenas a todos, soy Kilombert y hoy estamos en el Red Dead, perdón, Redemption 1 y vamos a hacer una gran serie, que me gustaría hacer una serie de este gran juego. Quería decir que ya he jugado el 1, digo el 2, y claro, desgraciadamente no lo he podido traer al canal. A mí me hubiera gustado, pero en ese momento no estaba pensando en tener un canal. Estaba más con mis compañeros, con mis amigos, haciendo vídeos para divertirnos. Y bueno, ahora que ya tengo este nuevo juego, bueno, no juego bastante viejo, pero la continuación del 2, pues me gustaría hacer como una serie para el canal, para que os divirtáis y que lo disfrutéis mucho. Vamos a darle, no lo he jugado, así que no sé nada de este juego. Así que, por lo que he visto es que seguimos con la banda de John Marston. Luego con la banda, vamos, por lo que he visto es John Marston es amenazado porque le han secuestrado a su familia o algo así los Pinkertons, que los Pinkertons son como los agentes del FBI. Y para que devuelvan a su familia tiene que matar a su antigua banda, en plan la antigua banda de Dutch Vanderline, con Bill Williamson, Javier, Dutch, supongo que todos esos, que es lo que he visto más o menos en el tráiler. Y he visto aquí que lo que estamos viendo ahora mismo, el Undead Nightmare, que es como algo, es como los zombies, pero con John Marston y eso. Y no sé qué pasa, yo creo que John Marston los va a matar a todos y va a seguir vivo. Vamos a darle y vamos a ver qué se cuece con este gran juego. Bueno, chavales, os agradecería mucho si le pudieseis dar un pedazo de like a este vídeo y que os suscribáis para que traigamos más contenido a este canal. Ya lo he dicho. A ver, John Marston está ahí. Joder, qué guapo, el Red Dead Redemption 1, tío. Qué bonito. Hay coches. Eso es un coche. ¿Qué cojones? Hay coches en el Red Dead 1. ¿Se podrá conducir coches? La banda de Will Williamson, ¿qué cojones? ¿Tiene una banda? What the fuck? ¿Tiene banda? Ese supongo que es Edgar Ross y el otro es, no me acuerdo cómo se llama, que se lo pilla en el Red Dead 2. Rockstar Games presenta. Si veis que me voy a caer en las cinemáticas cuando hablan, es porque quiero que se escuche, quiero prestarle mucha atención a todo el juego, porque como no lo he jugado nunca. A ver, sé que es un poco basura, que cueste bastante dinero por ser un port. Yo creía que era un remaster. Y bueno, igual está bastante guay jugarlo. Igual es mi saga favorita y quiero jugarlo. Aquí veo que estamos en Blackwater. Sí, por lo que veo estamos en Blackwater y nos estamos subiendo a un tren. Pero lo que más me ha reído es el coche ese. ¿Qué cojones con el coche? Está bastante guay. ¿Se va a ver coches eso? Red Dead Redemption. Bastante guay. La intro y todo está muy guay. Bueno, a ver cómo comienza el juego. Vamos a anunciar todo. Well, I, for one, am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. But Father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? That hardly seems fair. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny.
No, apparently people can fly. Didn't you hear? Out in Yeah. Kansas, a man even got a car to fly. Es verdad. I hardly think so, Jenny. Es verdad, pero con un coche no creo, ¿eh? Con los aviones sí, pero con un coche no. Aún falta. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Oh. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after Sí, the es John war. Marston. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class. Apparently, the Johns family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though. Ostras, como Pedro Sánchez. Hijos de puta. What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other. And who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Armadillo. Armadillo. Me gusta porque no saben pronunciar las dos L's y dicen armadillo. Ah, ya jugamos como John Marston, perfecto. A ver. Qué guapo. Las físicas están bien y todo lo veo bastante bien. Tengo... Hostia, Armadillo Station. Esto es como que está bastante... A ver, no sé, yo lo veo bastante habitado. Antes, esto en el Red Dead Redemption 2 es como que está muy abandonado. Pero cuidado, amigo. A ver qué se cuece por aquí. ¿Qué cojones? ¿Ese no será Uncle? ¿Uncle de Red Dead Redemption 2? No jodas. You must be John Marston. Sometimes. I'm Jake. Your friends from Ah, no, es Blackwater hired me Jake. to gag you. Jake, They ain't coño. my friends, but pleased to meet you, Jake. I got the horses saddled up and ready out front. Perfecto. Venga, vamos. Pero me pregunto, ¿puedo ver el mapa? Porque quiero ver el mapa. ¿Puedo verlo? A ver, espérate, vamos a darle a esto. ¡Hostia! Esto como que está bastante cambiado. Aquí están las armas, a ver. Esas son las armas que tiene John Marston, ¿no? Ahora mismo. Los atuendos. ¿Cómo que atuendos? Este es el típico atuendo de cazarrecompensas de Marston. Bueno. ¡Ah! No he descubierto. Ah, y aquí es como los atuendos que tenemos 16, madre mía. Y estos se van desbloqueando haciendo la historia, ¿no? Y esto me imagino que están haciendo desafíos o algo, supongo, no sé. Dame tu atuendo en tu campamento. Sí. Esto es en plan los atuendos. ¿Ese es el diario? Ah, no, esto es lo que te dice lo que tienes que hacer, creo. A lo largo de la frontera. Sí, estos son como las misiones, si no has leído algo o algo. A ver, mapa. Estoy muy curioso. ¡Ostras, qué guapo el mapa, tío! Dios, qué guapo. Aquí está México, porque en el Red Dead Redemption 2 no está México, pero hay varios bugs que se pueden ir a México. Y fíjate que aquí está 10 coronas, perdido y punto a orgullo. Esto, claro, tío, esto en el Red Dead Redemption no estaba, tío. Y claro, me hace mucha ilusión verlo aquí, tío. Qué guapo, tío, está muy guapo esto, ver esto. Está muy guapo. Lo que me raya un poco es que veo que tengo todo el mapa descubierto, pero no pasa nada. Y claro, aquí supongo que no está ni Rhodes, ni Strawberry, ni Saint Denis. Y yo creo, pero no habrá... No se podrá pasar aquí esto, el lago o algo. Yo creo que sí se puede pasar esto. Porque esto es Blackwater, ¿no? Esto es Armadillo. Y esto por aquí debería estar Tumbleweed. No está Tumbleweed. Esto es Tumbleweed, creo. Creo que sí, esto es Tumbleweed por la casa está grande. Y esto es Tumbleweed. Pero no veo que sea como una ciudad.
Western Boarded Stage 1910. Está bastante guay. Bueno, sigamos jugando y veo que el mapa está muy bien. Y los gráficos, para ser un port de 2010, que mucha gente se ha quejado, pero está muy bien. Yo me lo he comprado, aunque creo que no se lo recomiendo a mucha gente, pero yo me lo he comprado porque es mi saga favorita. Si lo queréis comprar, comprároslo, pero os lo recomiendo más si tenéis Xbox o PlayStation 3, pues lo compréis por ahí, porque por PlayStation 4 es como más jodido porque cuesta mucho más y no es ni remaster ni nada. Hostia, qué guapo. Bueno, sigamos. Vamos, Jake. So it's Fort Mercy you want to visit? That's right. Ain't taking nobody up to the fort in a long time. Strange place for a decent fella to want to visit, if you don't mind me saying. Who said I was a decent fella? It's been abandoned for years now. Folks say it was built during the Mexican War. What kinds of soldiers around back then? Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. You know how things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I says, you ain't gonna find many folk round those parts these days. Those you do find are about as sociable as an old serrated back tooth. I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but... Well, he ain't been friends for a long time. Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr. Marston? I doubt it. I ain't planning on staying very long. Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo. Fine as cream gravy they are. Not like Thieves Landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hold up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we all? Bueno, hablando de casados, siempre me voy a preguntar ahora, tío, ¿dónde tendrás secuestrado a Abigail, tío? Y a la familia de John Marston. Oh, it was the Pues marshal aún who creo que lo hired me. tienen Lee secuestrado. Johnson, do you know him? I think I heard his name. Says he got a Conocer a telegram un from viejo some amigo. Blackwater big bugs asking for a guy. I guess it's none of my business. That's right. Bueno, sigamos con nuestro rollo. A ver si llegamos rápido a formarse ya. No sé qué amigo querrá ver John, pero ahora You lo ain't very descubriremos. talkative, are you? Nope. I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you better off not knowing. I'll tell you, Mr. Marston, those coyotes eat better than I do. A tomar por saco. Not cada far uno. now. You'll Porcillo. see the fort when you get to the top of this hill. Pero tengo ganas de conducir un coche. ¿Se puede conducir coches, tío? Gee, Pero eso no es de Bill Williamson, esto. Me recuerda mucho, ¿no? Listen, No, no. mister. Si va a haber. This here. Claro, si va a haber un viejo amigo. Some gang rode in and took the No, place no, over. no. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Este pavo está borrachísimo. Bueno, vamos. Creo que aquí saldrá Bill, pero ¿la banda? O sea, estará unida a él. No sé. Vamos a ver. No veo que esté Bill Williamson por aquí, Pero me recuerda mucho lo de Bill. Sí, es Bill, ¿no? Bill, I've come for you. Bill Williamson! Come out here right now! Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Oh. Do I look like I need saving? Joder,
Joder, Bill, cuando please. lo bajas, They want to kill us all. I can help you. Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself. Bill, I implore you think about this. You implore me? You implore me. You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you. Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Well, Hostias. Oh. Poor John. Puto Bill, tío. Puto gordo. No, bro. Vale, levántate. Bro, está todo ahí. Mano, está ahí. Hecho mierda. Ayudarle a alguien. Sí, vosotras. Vosotros, perdón. Ayudarle. Que se muere mi John. ¿Lo van a ayudar o qué le van a hacer? Puto Bill, tío. Pensaba que iban a hacer algo, tío, pero no. La ayudan, ¿no? Veo. Maldito Bill, tío. Nuevos amigos, viejos problemas. Va, se me ponen los pelos de punta leer esto, nuevos amigos y viejos problemas, porque no sé, recuerda bastantes recuerdos de Return de Nintendo. Well, you're alive. so it would seem. So, how do you feel? I don't know the polite word for it. I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. I'm sorry, madam. Should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie McFarlane. Well, you may be right, Miss McFarlane. I don't know. So what were you doing? I was trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. You know Bill Williamson? Knew him. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Thank you, miss. See my hat? I have. And, what will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Entonces le ha salvado la vida a la señora esta McFarlane, que creo que se puede ver que en el Red Dead Redemption 2 tienen un rancho, pero no es tan grande. Lo veo gigante aquí. Dios, es gigante este rancho. La verdad. Vamos a reunirte con Bonnie. Vamos a hablar con Bonnie, que es la chica que nos ha salvado la vida. El otro no sé quién era. Creo que lo veremos más adelante. Uy. Vamos a ir. Mr. Marston, back in the land of the living, I see. Figured it's about time I started paying back that $15.
I sure can use an extra pair of hands around here. Let's see if we can get you back in the saddle. Vamos. Entonces, si hay montar, pues vamos a un caballo, ¿no? Que supongo que serán esos. No veo más caballos, ¿no? Vamos. Sí, creo que son esos. A ver. ¿No son estos? There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as yourself. I'm happy enough with my current quarters right now, Miss McFarland. I picked out a fine horse for you. Ah, vale, pues me quedo este. Come Bueno, on vale, then. I'll show you around the property. vale, va, no, efectivamente. Yeah. Come on, easy up now. To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. Ya, y tampoco he visto el rancho completo. Bueno. Está curioso. And here's the corral. This one's for the horses. What do you think? I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Now, where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. Bueno. That's the train station. Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things Ah, pues no tiene, better. no tiene, supongo. Come on, boys. Está bastante guay el rancho. That's the barn over there. Paul built it himself when I was just a little girl. And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaints from me, Miss McFarland. Perfecto. Va. Yeah. Well, are we going inside? Vale, vamos a la casa, ¿no? How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. Mr. Marston, Miss McFarland. remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Yo creo que no, Yo creo que se ve mejor por la mañana. Bueno, después está el sol. Ready, Mr. Marston? Let's La mount vida up and repetición. patrol the ranch. La carabina en repetición me suena mucho, pero mi arma favorita siempre ha sido el Leicester de repetición y unas revólveres que no me acuerdo ya cómo se llaman, porque ya no juegas. Yo no jugaba el Red Dead Redemption 2 desde mucho, pero había unas revólveres que me encantaban y me acuerdo el nombre de fusil que era el Leicester de Let's go. repetición. Keep Estaba your bastante eyes guapo. open and try not to get yourself shot again. Vamos. Go! Thank you, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Bueno, ¿vamos a matar a la gente o vamos a proteger el rancho o qué? Me parece que vamos a hacer eso, no sé. God damn it, these rabbits are at it again. Come on, Sí. let's get rid of them once and for all. Get your rifle out. It's about time these little thieves ¿Tengo que matar a knocked los down conejos? Sí, vale. Mason. Nice shooting. ¿Pero para qué os quedáis aquí? Intentad huir.
¡Hostia! Hombre, si hay algún punto esto fácil. No me había autopuntado, tío. Si no hay autopuntado, tío, me moría. Sigamos. No me roben la cabello, coño. Ah, vale. No me roben. Let's get going. We've still got plenty of ground to cover. Puto gordo el Bill Williamson, tío. If it's not the rustlers Te va a stealing pegar our unos cattle, dientes. it's the rabbits stealing our crops. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure. Was that a coyote? Get those pests before they scare the Hostia, coyotes. livestock. Hostia, pero esto van rapidillo. Vale, vamos a ver. Hay más. Vale. Me cago en... ¿Que los mata? ¿Que matan? ¿Matan a las gallinas? Escapa una. Una gallina. Looks like that was the last of the coyotes. Just a shame we had to lose any of the chickens. Come on, I'll show you the way to your room. Está bastante bien. You know, you can actually handle a rifle. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. Here we are. Vale, ¿cómo va a ser esto aquí? Thank you for your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved your life. Get some sleep and I will see you in the morning. Good night, Miss McFarland. Muy bien. Si quieres parar la partida, duerme en la cama. Perfecto. Igual que en casi todos los juegos. Si duermes, te levantarás 6 horas más tarde. Bueno, esto también es igual que en el otro Red Dead. Que si duermes puedes dormir, pero en plan diferentes horas. También puedes coger munición del baúl. Puedo coger munición. Yo creo que así. Nivel actual, ahí le dais. Fama, 105. Fama, por la cara, fama. Hay fama. Honor. El honor también sirve aquí. Creo que me ha dicho el Rafa, que es un amigo, que cambiar de atuendo. Ah, puedo cambiarme de atuendo a este. Tengo este atuendo. Nada, pero yo me voy a quedar con este. Ya si tal otro día no cambio, si tal en el siguiente episodio. Venga, vamos a hacer esta misión. Y ya después de esta misión a lo mejor ya lo dejamos para... Seguiremos en otra ocasión. Así que bueno, vamos, va. Sigamos con la gran historia de John Marston. Vuelve a las 5. Vale, pues vamos a dormir entonces. Y dice... Me está encantando este juego. Este juego es la hostia. Obstáculos en el camino. No sé qué vamos a hacer ahora. Hostia, tremenda casa, ¿no? Oh, Mr. Marston. How are you doing today? I'm well, Miss McFarland. Thank you. How are you? Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. See, it's a complicated and somewhat pathetic tale, and by telling you, not only would I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I'll bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. ¿Quieres una carrera? Vamos, John.
Vamos a ganarle. Nah, le ganamos seguro. Corre, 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 corre. No, no. A ver qué rápido puede ir este caballo. Venga, cuando quieras. On the count of 3. 3, 2, 1, go! Corre. I trust you're not gonna be a gentleman. Dios, qué rápido va. Hostia, para acá. You don't know me at all, Miss McFarland. Qué rápido va el caballo, coño. Let's go. No me esperaba que iba tan rápido. Me esperaba que iba más lento. Otro rápido. Pero eso también, me cago en la hostia. Corre, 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 corre. Ten, coño, saca tus habilidades de forastero. El caballo, tú. Te da un buen rato girar, que no gira tan bien como los de Kilombert. Me cago en la... Pensaba que me iba al río, os lo juro, pensaba que me iba al río, Me cago en la hostia. Corre, corre, corre. This sure beats milking cows. Me cago en la puta, va. Va, se acaba. ¡Ganamos! ¡Ole los caracoles! Madre mía. Una buena carrera, Muy buena. That was fun. Sure. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. I'm sure he could help you deal with that nice Mr. Williamson. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think's best, Mr. Marston. Perfecto. ¿Cómo está ahí? No voy a hacer la siguiente misión. Creo que vamos a dejarlo ya por aquí. Espero que os haya gustado. Perdón. Espero que os haya gustado el vídeo, que os haya divertido, que para eso hago esta serie. Le podréis dar también un botón de like, ese botón de like, y reventar también el botón de suscribirse para que siga trayendo ese tipo de contenido. Espero que os haya gustado. Y bueno, os dejo hasta aquí. Chao, chao.